Ɓona tetɛ́ na ɓona geyɛ nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tetɛ́ múna na mudímusaŋgi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bônu ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malálaŋga ó kálata ɓebúsédí ɓepasi ɓé ɓá mwembá ɗômu na mílalo. Ndéná di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ di lɔ́ŋgeye Yehova toŋgoya na mwěŋgé mɔɔ́ enúpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Egwéya na mú dipuwa. Mɔ́ enúpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Ndola esi ɓɛ́ndí mɛ́nɛ́ njíka ndolo. Ndola wásē é mayɔ́mbɔ́ e mabú mwá e maɓɔ́mbɔ́ ndé Yésu a sí matɔ́ɓɔ́ njíka ndolo. Amen. Mwanei na diboa sikon esɛlɛ bisɔ dikane. Di mabakɛndɛ bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ ó dialɔ́ŋgɔ́ lá muyáu. Tete na msebe yalango mlema mwasu ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Bebúsédí bepasi bé ɓá mwembá ɗômu na mílalo ótên é telá ɓɛná. Á búsinɔ́ pɛ́tɛ́ ó ɓónɛ́ búnyá bó bupɛ́. Ɛ́nɛ́ ɓato ɓá ɓona Éber ɓá ɓaá ɓá maná ewɛnjí na mɔ́ á kwálánɛ́ nú núɓɛ́n njɔma ɓoɓéná ónyólá njé ó madípanɔ́ múná sɔŋgɔ́ e. Amen. Ónyólá njé ó madípanɔ́ múná sɔŋgɔ́ e. Mîn myǒdi yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ Móse e ndé júwɛlɛ mɔ́ ónyólá na abína ɓána ɓá ɓona Éber ɓá ɓaá ndé ɓé ójanɛɛ́ ó díjándá e ná á láŋgá ɓaɓɔ́ ka ɓona sáŋgó. Mîn myǒdi mí mapúlá ndé ó kwála ná o sí ɓɛ̂n ɓwǎm̀ ná ó dípe múna sɔŋgɔ. E tɔ ótéte na Bíbɛl di mɛndɛ́ jɛ́nɛ ná yé eláŋgísán yé. Yé yembilan é masɔɓɛ́ ótéte na Kaín na Abɛl. Yé pɛ́ toŋgoya na mbéndá yé ná í momboyɛ́ moto na moto. O sí ɓwá, o sí wítɛ́ msonjé, o sí kɔ́nɔ́nɛ́ múna sɔŋgɔ tɔ njé yɛ́sɛ̄ á aɓɛ̂nnɔ́. Nde man má matómbá póndá yɛ́sɛ̄. Nyay ní pétí ó malé má pényá di mɛ̌nɛ́ mɔ́ ónín ŋgeá Yeriko ówɛ́ní nú núkusí minúmé á mátómba ɓɛnɔ́ na jǐta lá ɓato ndé moto a Samaria ndé á timbá tɛ́mɛ ó wánea mɔ́ jóŋgwane. A ɓá ndolo múna sáŋgó e ndé njá. Yésu a liyɛ́ bisɔ́ ná múná sáŋgó níka e ndé moto a ɓenama. Nde wombo tɛ́ tɔ mɔ́mɛ́nɛ́ Móse. Aló nyáná a plá suŋga nú á láŋginɔ́ ná mayá máō á ɓwá moto a ɓona Egípte é í láŋgi mɔ́ ka múná sáŋgó. Dikánɛ sɛ́ lóɓa ná a léɛ bisɔ́ njá nyé múná sáŋgó. Na jɔŋgɛlɛ ná Kristo a tá á tútɛ́lɛ́ bisɔ́ ó láŋga ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓá njai na ɓá nyɔ́ŋgí ɓéná ɓá tómbi bisɔ́ ɓɛɓɛ dí sóŋgwanɛnɔ́ ka mɔ́mɛ́nɛ́ Kristo. Kristo á léɛ bisɔ́ ó láŋga njá nyé múná sáŋgó ásū ndé dí bíye ó jéka jasɛ diá tɛ́ŋgɛnɛ mɔ́ ó dína lá tetɛ́ múna na mudímusaŋgi. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola yene yala o abedinɔ bisɔ oweni dimakusanenɔ owa malia na disase dia tengene muna sangwasu tete liye bisɔ obiya nja nye muna sangwasu na disi bambanɛ pɛ́tɔ níka na kasane núntɔ núnɛ́ tɔnjé ndé yena esi tɛ́ŋgɛ̂ne ndé ná di sí ɓɛ́ njōnjōŋgi eɓánjá mín myǒdi má ló pɛ́ ndé tɛ́ŋgɛ̄nɛ núyēná nú kwédi muká. Aɓéá bisɔ́ njaya tɛ́mɛ lá sim. Na masɔ́smɛ́ owá na wóŋgwanɛ bisɔ́ ó bíya ó ɓola ɓwǎm eɓánjá núnú bí ɓolɛɛ́ ɓwǎm ndé a si ɓolé mɔ́ a makɔ́ndé diwusɛ. Tata ntetɛ́ na ɓákɛ ó dia lɔ́ŋgɔ̄ lá muyáó mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓá njái na ɓá ɓeboa, ɓá máɓówɛɛ́ na ɓá ɓá mitɛ́lɛnɔ́ ndé na é dímbéá tǒmtǒm ó ɓákɛ ó dia lɔ́ŋgɔ̄ lá muyáó. Mambóa másu na yêne ekombo bɔ́ aɓédinɔ́ bisɔ́ ó ndedáŋgɔ ná muyáó mɔ́ŋgɔ télɛ́ wíndá mɔ́. Na masɔ́smɛ́ wá pɛ́tɛ́-pɛtɛ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ na mwánanɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ná mú wɛlɛ́ ɓɛ́ mulɔ́ŋ má ɓona sáŋgó ó dína lá Yésu Krísto. Amen.